E questa la dedico anca a tuti quei che me ga scrito su Facebook i auguri, che me ga dedicà i auguri. E ora xe uno che va in feramenta, xe uno va in feramenta, comeso fa: "Desidera?" "Mi voria na lima." "Cosa ghe feto de la lima?" Ga dito: "Go el canarin in casa che senta cantare, me ronpe i maroni. E voria limarghe el beco, cusì no canta altro." "E varda, capo, che limandoghe el beco te more el canarin, xeo tuo", ga dito. "Ti vendeme la lima che te go fato el lavoro", ga dito. E ghe ga vendù la lima, pasà 15 giorni, l'è ndà torse de altre robe, sto qua in feramenta, e el comeso ga riconosuo, ghe fa: "Ciò capo, el canarin?" "Ah, l'è morto", ga dito. "Ah, te lo gavevo dito che limandoghe el beco te more." "Va là, semo", ga dito, "e no xe mia stà limandoghe el beco che l'è morto, xe stà quando che lo go meso in morsa."